Nina benkomo yakhala emthonjaneni izizwe zonke zayizwa ukulila. Uklebe ngimbone kwehla kweyikaMangcengeza kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala. Uzulu lizayo ukhwezana abantwana ngabadala bodwa bayibalekela. Udunjwa yedwa limkhandanisile. Nina beqhawe, nina bembube ngiyanibingelela bakwethu. Nibingelelwa iNtungwa lasenhla bakwethu. Abaphila besilo siyaphila thina eMantungweni. Siyaphila thina kwaSokhumalo ngani zakwethu. Ngichaza ke namhlanje ke ngamakhambi ke ngemithi ke yokuphalaza elwa ke nesidina eqeda ke isidina ke kubantu nina beqhawe nina bembube angiqale ke bakwethu ke ngogweje ugweje obomvu njengentolwane angiqale ngawo ke bakwethu ngichaze wona hlala amaqoso ugweje obomvu njengentolwane impande ke kulomuthi ke ziyabiliswa ke zibe isichonco esiphalazela ke kulungisa ke igazi libe lihle ke igazi ke kuphume ke isidina kuphume ke kungathandeki ke umuthi ke olwa kakhulu neinduna ke lona ulwa ke nesichitho ke isichitho seinduna nina beqhawe uyayiqeda ke induna uma ke uhlanganiswe ke nomathanjana ke uphalaze ngawo ke uhlanganise kwauxoba ke nomathanjana kanye ke nehloboshiyane ke limile ke endleleni ke uma ngabe mhlambe ke intombazana ke ihlushwa ke induna ebusweni induna isikhathi esiningi vele ziyeyiphelekezelwe ke isichitho ziyeyiphelekezelwe ke isichitho kusuke nje kungezona induna kuphela kusuke kuyinduna ke zesichitho ke uma ke uthathe ke leyo mithi ke wayixuba kahle ke wabe ke seyibilisa ke wabe ke seke uyayiphalaza ke ziyaphela ke induna ke ugweje obomvu njengentolwane ulwa ke neinduna ke yasihlabele emkama umathanjana ke njengoba bese ngichazile ke umathanjana nawo ke umuthi ke weinduna ke lona uye ke uhlanganiswe ke nehloboshiyane ke limile ke endleleni kanye ke nogweje bese ke kuphalazwa ke ngawo uqeda ke induna uqeda ke isidina kubantu nina beqhawe kanti ke ubuye ufakwe nasemanxebeni amanxeba ke ophayo ke noma ke abhibhayo nina beqhawe ubuye ke usebenze ke imisebenzi ke eminingi sihlabele emkamba kwethu nawo ke omunye ke nanku ke bakwethu omunye ke umuthi ke wesidina okhipha ke isidina ubizwa ke ukuthi isitenda abaningi bethu ke sikwazi ukuthi umaguqo ke uye ke uhambe ke nengwavuma ke lo muthi ke uma ke abantu bephalaza ngawo wakha ke ukuthandeka ngisho noma ngawuthatha ke uyithathe ke ibeke embili ke wona ke nengwavuma ke uye ke ulethe ke ukuthandeka ke okukhulu ke ngendlela ke isimanga uye ke wakhe ke ugazi ke emntwini ke uqeda ke isidina ubulawu lobo ke ukhonzwe kakhulu ke izangoma ke ukhipha ke indenda unikeze ke igazi amandla ulihlanze ke igazi ke lihlanzeke ukhiphe ke konke okungalungile ke egazini ke emaphashini ke indenda yonke ke into ke indenda vele ibanga vele ke kungathandeki ibanga ke amabhadi ke indenda nina beqhawe umaguqu ke kubuye ke kuphuziswe ngawo ke kubuye ke uphuziswe ke inkomo ke namankonyane ke uqeda ke izilo ke ngaphakathi uma ngabe ke mhlamba amathole ke ehlushwa ke izilo ke abamnuzana ke baye ke bayiphuzise wona ke umaguqu nabeqhawa sihlabele emkama intolwane bakwethu kahle hle imithi ke yesidina ke iyeke ihambe kakhulu ke nemithi ke ebomvu
iphelezelwe kakhulu ke imithi ke ebomvu ke intolwane ke isichongo ke sempande ke yalomuthi ke yenziwa ke ukhamba ke lokuphalaza ke eliqeda ke isidina iNtungwa ke kanye ke nesifo ke senhliziyo nina beqhawe ke intolwane ke ingwavuma ke umaphipha ke uvumo obomvu kanye neminye ke imithi ke ebomvu ke yona ke imithi ke ngokujwayelekile ke eyeke ihambe ke nemithi ke yesidina imithi ke yesidina ke qeda ke isidina ke iyo lesengibalile bakwethu ugweje isidenda ke umaguqu isidenda ke sibe sazi ukuthi siwumaguqu bese kuba ke intolwane ibomvu vele nina beqhawe asihlabele emkama umnyamathi umnyamathi ke umuthi ke wokwakha ke isithunzi lona vele umuthi phela wokwakha ke isithunzi lokho kuchaza ukuthi ke isidina ke uzosixosha vele ke isidina uthandwa kakhulu abamnumzana lo muthi lona ke umnyamathi abasuke befuna ke ukwakha ke isithunzi ke kubantu ninabeqhawe ninabembube umnyamathi ke ubuye ke waziwe ukuthi ke umthunzi ke weyintaba ngumthunzi ke weyintaba ninabeqhawe asihlabele emkama ninabeqhawe ke uhlungu ke ubulawu ke lo impande zawo ke ziyaphalwa ke zenziwe ke isichongo ke sokuphalazela ke ukuxosha ke imoya ke emibi eletha ke idina kumuntu sixosha ke yilwane mangabe ke uhlushwa ke yilwane iqhamuka ke zokuklinya ke ebusuku ilethe ke idina isilwane ke siqhamuka so kwenza ucansi nawe ke ebusuku ke kuyekudingeke ukuba ke uphalaze ke ufake ke lo muthi ke endukweni yakho yokuphalaza enabeqhawe igama lawo kuthiwa uhlungu uthandwa kakhulu abalozi lona umuthi wabalozi ninabeqhawe asihlabele emkama angishaye ke okugcina ke umanaye ninabeqhawe kuye kusebenze kakhulu kamaxolo kulomuthi lona obizwa ke ukuthi umanaye ke aphalazela ke ukhipha ke isidina phalazela ke ukhipha ke isidina uma ngabe ke umuntu ke engathandeki ke uye ke aphalaze ngawo ke lo muthi ke ubuye ke uqede ke neinduna umuthi ke weinduna futhi nalona bakwethu ake ngimeke lapho ake ngimeke ngayishanele inqolobane yami ake ngishiye ke kukhona okuthile ke inqolobaneni bakwethu ngashanele ke inqolobaneni ninabeqhawe ninabembuku wasangina ngomnya wathina ngomnyama kwamthashana wasangina ngomnya wathina ngomnyama kwamthashana wathubula umagazini kwaqubuka uthuli lwezinqola izinqo uziphi nazya ubayamqalukanda ziphi nazya ubayamqalu wasangina ngomnya wathina ngomnyama kwamthashana nina besilo